Hai rimchak sujok sakantikon, ripengrang, finally an·chingni India-ni Defense Minister Pahalgam attack-ni ja·mano mija salni bako na·song maiko nanga uan ong·gen ine ku·rachakaha. Ia kai nibo na·songna anga article-koba mesokatenga. What you desire will happen. Da·o Pakistan-de India-kode attack ka·e donangjok, so·otangjok. Da·o uni ja·mano as a Indian, an·chingara, most of the Indian, majority of the Indians-rangara maiko nangniken? Pakistan-ko attack ka·ateming POK-ko recapture ka·taibo ba dokol ka·pilbo, ong·ja ong·ode Pakistan-ni against-o maikobarangde dal·e attack ka·atbo, jedakode in the future Pakistan India-ko attack ka·na am·on changsnirang chanchichengchina gita dake. Da·o sorkarni ong·e, government-ni ong·e, Pakistan-ni against-o andake dal·a step-ko ra·atna skangba, dakrikatna, uarangko a·bachengatna, airstrike mamarangko ka·atna skangba chong·motin name dake niatna nanga, name dake niata ong·ode, mo ripengrang, an·ching sakantian ma·sia. Da·ororoni chasongni manderangde chong·motin dakrika war-ni naode ukosan knaengpiti. Dakrikarangko cha·tote nikkujaenga. Da·ode uni a·selo dakrikmiting somoio maiko dakode an·tangko naljokna protect ka·na man·gen aro gipinkoba maikai protect ka·na man·gen. Una agre war ong·miting somoion, attack ong·miting somoion, mai mai dakgiparangko dakna nanga aro nanggen. Ua uko experience ra·a grisa, cha·tote nikkujagipa rarisa. Da·ode uni a·selo war ong·on maiko dakna nanggen, uko ma·sina nangchongmota. Aro uni a·selo war-ko a·bachengatna skang sorkarni ong·eming namen important step-ko ra·chengengaha. Aro ua step-an ong·enga ripengrang across India. Central-ni ong·eming states government-rangko order on·aha. Ian civilians-rangko civil defense exercise-rangko ka·dilchina ba skie on·china gita dake. Ia civil defense exercise da·aloni dipat, May-ni 7 tarikoni dipat ong·gen. Aro ia kai na·songna anga article-koba mesokatenga. Ian 1971-ni ja·man first time dabatai an·chingni India-ni ning·o ia military civil, actually military means the civil defense exercise-ko conduct ka·engaha ba ong·atengaha. Centre asks for security drill in states amid Jammu Kashmir tensions, first since 1971. Oe ripengrang, ian 1971-o war ong·ani ja·mano first time 2025-ni ning·o da·o civil defense exercise-ko ong·atenga. Skangoba an·ching knarongaba mo, an·chingni ma·a dakgiparangba na·song saobarangnade aganengen. Skangonibo machis totna mamingnaba, machis so·na mamingnaba, lighter maming, maiba mamingnaba on·jana walo, indirike jrip dongchina aganana, uni ja·mano mingsa famous story. Jekon na·song sakantian knaengen ine anga ukode bebera. An·chingni India-ni monument ge·samo, Taj Mahal. Pakistan fighter jet-o re·bae Taj Mahal-ko attack ka·e nisiate donangna keneming bolbijak, wa·bijak, ma mai dakgipa green color-chi coverage ka·a pindape dona ine namen famous ong·aba mo ia story-de. Da·ode ukode knaengen, jekon indirike pindape donanikoba andake dakanikoara ian camouflage ineming agana. Ua apsan daken, ua andake dakgiparangkoba ia chamoba skigen. 1971 war-ni ja·mano, 1999-oba war ong·ja ong·ja, 1999-oba Kargil war ong·angaha. Indiba uno mitingoba civilians-rangko andake training on·kujachim ba on·jachim. Da·o 2025-ni ning·o civilians-rangko dakrikna skang proper training on·chengatengaha ba on·chengna amengaha manede India is planning something very big ineming an·ching nikatna man·enga. Iano na·songna anga report-koba mesokatna sikenga ia kai nibo. Ian mingbonga, majorly mingbonga exercise-rangko iano civilians-rangna skie on·gen. First-gipan ong·enga operationalization of air raid warning sirens. Manede, bobil dolrangni fighter jet-rang India-ona napae attack ka·na skangba attack ka·na am·on unon sirens, uan maiba ong·gen ba bell gam·gen mo. Da·ode uno miting somoio an·tangko mai dake cover ka·na nanga nangja ua proper training-ko on·gen. For example-na gita dake na·songna anga Ukraine-ni ge·sa video-ko mesokatenga. Da·o ia kai nibo video-ko. Iano indake sirens gamenga. Uni ja·manode na·song nibo ramao sorogo saksaba mande ong·kate re·ruraniko donganiko nikjawa. Manede sirens bell gam·aha aro unon ma·siajok bisongde je maibade dal·e ong·na am·enga, jeni a·selo bisongara an·tangtangko cover ka·tokaha, nape dongtokengaha. Da·o apsan daken iarangkoba an·chingni Indiani ning·oba skie on·gen. Uni ja·mano gnigipan ong·enga training of civilians, student, civil, et cetera. Uni ja·mano defense aspect to protect themselves. Mane attack ong·on ba attack ong·na am·on an·tangko mai dake protect ka·gen, save ka·e dongen, uni giminba skigen, aro uni ja·mano number gittaman ong·enga provision of crash blackout measure. Da·o iako knao na·song indiba maina blackout ka·gen, nenaode nibo. Bobil dolde, enemyde nangko attack ka·on, saljatchiode attack ka·jawa, saljatchioba attack ka·gen ka·ade, indiba bang·batan walni somoiosa missile mamingrang gobata aro fighter jetrangoba re·bae nangko airstrike mamingrangba ka·e donanggen. Da·ode uni a·selo ua somoio bobilni fighter jetrang nangni a·songona a·dokona napjokone non na·ara mai dake an·tangko blackout ka·gen aro sorkarni ong·eba blackout ka·atenga. Da·ode ua miting somoio na·a mai dake an·tangko prepare ka·gen, blackout ka·na gita dake an·tang mai dake prepare ka·gen aro sorkarni ong·e blackout ka·ata ong·ode mai dake uno na·a an·tangko protect ka·gen. Ua chu·gimikrangkon skie on·gen. Uni ja·mano number brigipaon dabatai na·song nikgen provision for early camouflage. Mane, jegita man·a bobil dolna skang gong·rake an·tangko donuani ba bosturangko ong·oba donuani. Jekai da·sio na·songna anga agana man·aha Taj Mahalkoba 1971-o Pakistanni ong·eming, nisiate galna keneming ian bol bijakrang dalarangko ong·oba ba green color-ni maiba bostuchi pindape dona ba camouflage ka·e dona ineming aganaba mo. Da·ode indaken an·tangko ong·oba ba nang·ni nokjamko ong·oba ba bosturangko ong·oba indake pindape dongrue manede dona man·agipakoba uan skie on·gen. Uni ja·man bongagipan ong·enga updation of evacuation plans and its rehearsal. Mane iade evacuation ka·ani ong·enga, an·ching basakoba badiaba biapo namja attack-rang ong·aha ba maiba a·sel ong·aha ong·ode, uno mande bang·a ong·ode ua crowd-oniko maikai evacuate ka·na nanga ba jikdatna maikai nanga manderangko safely, da·ode uni giminba training on·gen. Uni ja·mano na·song singatna siken, iara badia badia states-rango state wise, central-ni ong·eming order on·aha ong·ode badia badia state-rangni ning·o ong·gen bai. Nina ong·ode chong·motan na·songna anga skanggipa article-ko mesokatoba ianode direct mo, ia kai nikenga Home Ministry-de direct several states inesan aganaiaha. To badia badia states-rango training-ko conduct ka·gen ba ong·atgen inena ong·ode na·songna anga jerangon ong·chongmotgen urangko na·songna anga aganatgen. An·chingni North East-kode, North East region-ode ong·gen ine nikatjawa, chong·motan ong·jawa. Uni ja·mano South-chi bakaba, South-ni adita states-rangba ong·jawa. Uan nangeade, main main nangegipade Western, West-rang aro uni ja·mano Northern states, iarang nangchongmotegen. Mainanoba iarangara Pakistan-oni indakpile chel·ja, mitamde uan border share ka·grike dongenga. Jeni a·selo nangchongmotade ian Punjab, Rajasthan, Gujarat aro Jammu aro Kashmir iarangde jegitaba nangchongmotgen. Uni ja·mano Haryana, Delhi-ona kingking Himachal iarangde jegitaba nangegen. Delhi-ona kingkingba sokbaani chance gnang, nangeani chance gnang. But angni nikani ma·siatani gitade chong·motan ia training-rangkode mo, civilians defense exercise-rangkode chong·motan on·ede donchongmotna nanga, civilians darangnan, jerakode darangan experience man·e dongchina aro basakoba maiba andaken a·sel ong·a ong·ode, an·tangko aware ka·e donna man·a gita dake protect ka·na capability dongna gita dake mo. Ia da·o ua state-rang samba ong·ani a·selo da·o urangchisan ong·eming bon·atainok indake ong·ode name nikjawa anga an·tangde, an·chingnaba ba an·chingba indake daka training-ko man·a ong·ode namen name nikbatgenchim. Haita ja·manrang training on·naba gnang, nangenaba gnang an·chingni North East-chi bakaba, indiba oe da·o je je biaprangon da·o dipatna emergency nanggenchim urangkode na·songna anga aganataha. Da·o dipatnade an·ching side-chi barade, East-chi bakaba aro South-chi bakaba nangkujawa. Indiba jekon anga na·songna first-o aganatahachim je an·chingni India-ni Defense Minister Rajnath Singh na·song jekon nanga 1 ong·gen ine aganaha. Da·o ua katta be·en pil·na gita dakede chong·motin ramram ong·ja. Da·ode uni a·selo an·ching darangan support aro apsan ong·na nangchongmotgen, je protocol aro niamrangkon sorkarni ong·e ra·bagen regarding fight against Pakistan. Da·ode urangko proper follow ka·na nangchongmotgen. Dakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.